Ini sih Sampingnya. di bawah pinggang. Iya sih. Harus pernah jatuh mungkin. Sudah lama merasakan. Enggak, alhamdulillah nggak pernah pleset. Oh. Itu kayaknya ngangkat ibu saya di pundak gitu, nggak tahu deh. Tiba-tiba sakit atau kasurnya lagi nggak enak, tidurnya nggak cocok sama badannya. Iya, tapi setahu saya kalau di bagian situ itu efeknya jangka panjang. Bukan kepleset jatuh gitu, enggak. Kayak sebenarnya kita ngepel cuma set kayak gitu. Enggak, saya enggak. Oh, enggak. Kayaknya pas tidur terlalu Iya bisa juga. terlalu apa? Ngenak gitu, gitu loh. Apa ngulurin badan gitu. Iya, Keterusan. Kalau usia kita kan nggak boleh kayak gitu. Iya, cuma kadang refleks ataupun kita secara nggak sengaja kayak gitu. Mulut juga kan nggak boleh. Oh, itu juga nggak boleh itu. Yang lebih pada waktu itu ada muak. Terus dia bisa balik. Oh. Kayak nggak bisa balik. Ada Iya. sini. Di situ sebelah sana sama waktu itu kalau misalnya dari Matraman atau dari mana itu masih mahasiswa sih bercanda dia kan ketawa kelepasan jadi itu nggak bisa ngebuk nggak bisa gitu. Jadi sampai itu untung udah musim masker jadi dipakai masker ya nggak susah lah nggak bisa orang nggak bisa kayak gini gitu. Paham ya Bu ya? Iya rahangnya. Jahe ya batuk ini bikin gula asam jawa kalau ada gula aren ya supaya nggak keterlaluan gitu kenapa itu air kalau minum kalau situ sambil pakai masker kan. Ini saya pinjam boleh ya Bu? Oh iya. Mungkin ada darinya masnya di silent tolong. Udah. Halo. Cerit-cerit apa efek dari pin masuk langsung. Berarti mbaknya itu rasanya baru-baru dirasa belum lama kan? Baru berapa hari sih? Iya, hilang timbul tapi udah jalan aja lah. Iya soalnya kalau nunggu lama nanti iya malah ngejar. Iya bukan ngejar ibu kadang-kadang nanti jadi sarafnya kejepit terus banyak juga kasusnya terus jadinya jadi kayak ketarik ke sini kan. Iya itu kan semuanya nyambung.
tadi buka di map kan alamatnya kan. Makanya kadang kalau pertanyaan saya selalu buka di map, soalnya kadang nanti udah saya kasih alamatnya, Bu Sherlock kayak gitu. Ya percuma dong saya ngasih alamat kayak gitu. Jadi saya selalu saya sarankan buka aja di Google Map kayak gitu. Dan karena sudah terdaftar kan lebih gampang. Tidak masalah. Udah kayak gitu, ya udah Bu bagi WA-nya. Semuanya ada di map komplit. Udah saya bagi WA-nya di Bu Sherlock. Bu alamatnya. Udah minta alamat dikasih Bu Sherlock. Kan ya gimana? Saya tangan satu masalahnya, jadi kan ada kadang dari pertanyaan apa itu nggak ada balasan ya. Kadang-kadang nanyanya yang eter-eter itu kan yang pada nggak jelas banget ya, maksudnya udah nggak ada kerjaan kayak gitu, udah biarin aja. Tapi kalau memang dia butuh pengobatan benar, banyak yang cuman melihat YouTube dia tiba-tiba udah sampai sini, nggak nanya Bu Sherlock nggak itu enggak. Waktu kemarin juga dia dari Bandung, Bapak dapat dari mana? Saya lihat di YouTube pun. Kok sampai sini iya? Saya cek di situ, soalnya pasti kalau pengobatan semuanya sama. Gitu, pinter. Kayak kemarin yang dari Surabaya juga kayak gitu, masalah juga kan. Dia lihat di YouTube terus langsung dia terbang, tidur di bandara dia. Ke bandara pagi baru kesini. Terus yang dari Papua kemarin saudaranya ada di Ciputat, jadi terbang ke sana ke Ciputat dan ke sini. Cimuningnya sebelah mana? Di Narogong sih. Oh, Ini Bojong Permai. nanti kalau lewat bentar ke Bang. Ya, Tarsari ke dalam. Ada rosok-rosok itu kan? Itu masuk ke dalam. Bangun tidurnya sih. Bangun tidur nggak bisa bangun. Lo kalau nggak sakit tentunya pas sakit pas hari libur. Libur? Iya benar. Istirahat. Kayak gitu kan istirahat. Nah, Karena kerja ada di sana. Yang nggak kerja. Kan udah kerja semua. Ya, sini. Urus gitu. Kalau di sini kan udah kan sibuk, ya kan? Belum ada simbaknya. Kalau masih kecil kan masih bisa digeletakin. Lah itu kemarin buka pintu sedikit aja udah bisa buka pintu. Fotonya udah di barang sono depan. Udah digendong orang. Itu aja. Aku lari-lari. Terus yang gendong gitu kan dia dari mobil gitu. Dia kan tahu yang pasti yang lagi lari-lari kenapa kau kasih ibunya kan gitu.
udah deg-degan aku ini dari mana, jalannya cepet banget. Ini di depan, kita lagi ke kamar mandi. Alexa. Anaknya nggak pada ikut, udah gede-gede. Kan masih kecil nggak pada ikut dasarnya. Habis menetas minyak angin, habisnya abang panas angin, keringatan jangan masuk mandi.
boleh merokok. Ntar udah sembuh kamu merokok lagi, tabokin. Tapi kan kalau sudah menikah kan dibawa ke sini kan istrinya kan. Iya, kan biar ngebantuin di situ jualan, ya enggak? Lebih itu. Maksudnya kalau ada temennya gitu, karyawannya, ada yang bersih-bersihin gitu, yang cepat-cepat gitu. Jadi yang sehati kan. Yang satu rajin nanti, yang satu karyawannya lemah, kan capek sendiri. Gitu. Keripiknya baru Bu. Iya udah beberapa coba aja, keras, makanya nggak dimakan, bocah yang ngegoreng. Saya pikir orang-orang Cirebon. Bukan, itu ngegoreng sendiri. Beli singkong kan, terus ini digoreng, tak taunya kan sibuk sampai berapa jam direndam gitu, pas digoreng kok dimakan, jadi nggak mau makan, belum mau kubuang. Siapa tahu dia mau makan gitu kan. Sayang ya, keras ya. Kayak gitu, kayak kita makan besi ya. Singkongnya mah kalau dikukus mah empuk, bukan nggak camur gitu, makanya bunda pengen digoreng gitu kan, bikin keripik. Kemarin tuh ada yang dari tamu yang dari situ katanya, wah bunda udah nyanyiin usahaku kan, dia kan jualan keripik kan. Cici coba nih keripiknya rasanya sama kerasnya. Iya. Kan gigi gue udah nggak ada, tinggal ini ongkok, bisa makan keripik. Sini masih suka sakit kanan nggak? Masih suka ngopi kan? Nggak ngopi lagi? Masih kadang-kadang ngopi sesekali. Tapi nanti bulan apa? Bukan Desember. Habis lebaran apa? Oh, masih lama. Kirain kemarin habis lebaran. Sini kayak sakit nggak? Sakit?
lututnya suka ngilu. Enggak kan? Sudah balik yang selesai? Hah? Terima kasih.
kasih guys yang sudah support, sudah subscribe. Mudah-mudahan selalu dimudahkan rezekinya, dilancarkan usahanya, dikabulkan semua cita-citanya. Amin. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.